tahu tuh gas bocoran ngerti. Gas bocor. Saking kondisinya jenengan umumnya tidak melebu mari fisik yang mengkos siap-siap Siap-siap. Niki ana sing kok kena nggih Bu, barang-barangnya kepriwe? mikir-mikir TV di bopo. Ya tujune yo. Kaprian dadi memang buruk. Kita balon itu siapa? Citomo. Gimana? Ya Awalnya hujan. Awalnya hujan angin. Terus Besar meninggalkan itu pohon. Terus Ya, kenapa? kami terpaksa mengungsi. Karena itu rumahnya Ya karena rumahnya hancur ya. Ngungsi di mana, Mas? di rumah tangga. Oh, tetangga. Berarti takut ini ya? Iya takut. Terus harapannya apa, Mas? Ya harapannya ya bisa dapat panduan. Oh, diperbaiki ya. Oke. Dan Mas apa, Mas? Mas apa? Mas Trisno. Kapan?